Nungah som thulhem. Hiteng chule vangam chu thaomei kikan a, mou inneipu lamto dinga potdoh nungah som toh kitekah ding ahi. Alah uva nga chu lungthim bei ahiuvin, nga chu lungthim pha ahiuve. Ijeh inem itile lungthim bei chengse chun thaomei akiken u chun thaotui aken tha pouvin ahi. Ahin lungthim pha chengse vang chun thaomei aken u chun athei a thaotui aken thauvin ahi. Chuin mou inneipu chu ahung gei jeh in abonchauvin alulhu uvin a-imu lhu gam tauvin ahi. Ahin jan khang kimin, Veuvin, mou inneipu khu alamto dingin potdoh un, tin akisam tan ahi. Chutah in hiche nungah ho chu athouvun, athaomei cheh u akigot tauvin ahi. Hichun lungthim bei ho chun lungthim pha ho jah a chun, Nathaotui u themkhat neipeuvin. Ijeh inem itile keiho thaomei mit ding kon ahitai, atiuvin ahi. Ahivangin lungthim pha ho chun adonbut un, Keiho le nangho igom uva dingin lhing ponte. Chusangin ajoh ho henga cheuvin lang, nangho ding gakichoh tauvin, atiuvin ahi. Ahinla achoh a ache lan un, mou inneipu chu ahung tan ahi. Chule kigosa dema um ho chu amatoh moupuina in a thakhat in alut tauvin, chule kot akikhah tan ahi. Chujouvin nungah dang ho chu ahung un, Pakai, Pakai, kot neihon un, atiuvin ahi. Ahinla aman adonbut in, Tahbeh a kaseipeh nahiuve, keiman nangho kahepha pouve, atitai. Hijeh chun kiging jingin um un, ijeh inem itile anikho le anidan tah chu nanghon nahepha pouve.